Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Huriani tuhata namar pungudo hita di hari pesta Natalon marlas ni roha makkamoleatehon balgani asin rohan debata namar suru anakna ima hatai nagabe daging marhite hatutubu ni Yesus di Betlehem. Di bagasan las ni roha si songoni hupasahat hami ma tuhamu selamat hari Natal ma dihamu salutna atong bongoti hamu ma akkabahalna marhite-hite hamauliateyon akalamanna marhite-hite puji-pujian. Di bagasan uduk dohot serep niroha tapahibul marohat tamar saur dohot Yesus daung tubui maredde mahita. Nunga jukamu seare
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar di todi parbadia na tumopa langi dohot tanoon. Amen. Dungi gabe daging mahatai, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami mahasangapon na, songon hasangapon ni anak sasada nasian amai. Gok asini roha dohot hatutuon. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale amanami amani Tuhan Yesus Kristus. Hatai nagabe daging Tuhan nami na tubuh di huta Bethlehem, sai pinuji maguarmu na badiai, alanaung ditikir ho hami bangsom, ditugu-tugu hodo hami sian haholomon, tuhatiuron jala dipadumu hodo hami, naholang hian sian ho, gabe saormu sedohot ho, gok halalas ni rohado hami alani i, sai jalo maha muliateon ni rohanami, naung tinopotmu marhite-hite anakmu. Amen. Las maroang Tuhan marong, kumongkong sa suni, ukam roha, capon raja, marende masudi, marende masudi, marende masudi. Tangion hamu mapati ni debata, imana tersurat di sada Yohanes 4 ayat 7. Hamu akka haholongan, marsi haholongan mahita, ay siad debata do haholongani. Jala ganuk namar holong ni roha, imanang tubuh siad debata jala ditadda do debata. Atong rap mangidogogo mahita tu debata lahu mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon ahombar tu patikmi. Amin.
Tapa adopon mangoluta tu balga holong ni Tuhani tu hita marhite hatu tubuna tu portibion. Tata kasima aka pambahenata naso saurdot tu pangokop nai. Alani tama uduk hita manopoti dosata diadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan para siroha nasumurung nunga gabe daging ho jala saur tuhami jolma na dihasianganon. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, asang tumpos roha nami di padongan yommu dihami, mangadopi nguluon. Alai sipata dope ganggu hami di padongan mim, ujung masa hasusaan manang parukilon di ngulu nami. Siroham di kami ale Tuhan, ombat tudinggan di basar. Di pasaor hodo dirim tuhami nagok hahurangan dohot dosaon jala ditobus ho hami asataruli haluaun dohot ngulu nai baru hami alai di parsaoran nami siganup ari sipatahu pajongjong hami dope parbolatan pabahirhon pardonganon mangihutton status sosial dohot gender dang dope hu haholongi hami dongan nami jolma songon pambahenan mi tuhami. Masih maroham di kami Tuhan, ombat tudinggan di basar. Saya sungguli marohanami, asa muba roha dohot pangalahonami, asa tarpangarehon hami pakokok mi di ngulu nami, jala patar saya totong mardongaton ho hami, manang aha penamasa di ngulu nami. Tangihon mahami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami. Amen. Baga-baga ni debata taringot hasesan ni dosa. Ay songonodo holong ni roha ni debata tu portibion. Pola do anak nana sasadai di lehon. Asa unang mago gan na porsea di ibana. Asa hanguluan nasa liling-liling nga di ibana. Asa ngapon ma di debata na di gijang. Epistel turpuk di pesta Natalon, imana tersurat di Yesaya sia ayat sada saha rodionom. Bangso na mardalani di bagasan haholomon, marnida sada panodang na bolon,
Bisar dosa da panodang di akka na mangingani tano linggoman ni hamatean. Nunga di patorop ko bangsoi, nunga di padiliho di ibana halalas ni rohana bolon, marlas ni rohana sida di jolo ni bohim, songon las ni rohani gotilon, songon parolopolopon ni namar bagi tambah-tamban. Ay nunga di ponggolhon ho auga na ape tu ibana, dohot batahi ni abarana, dohot lising-lising ni na mangadu ibana, songon uju di ari Midian. Ay masok-sok do sogot nasa senjata ni parsenjata di tutur-tur ning tunga-tunga. Rodi ulos na marsapo muda, gabe si panganon ni api. Ay nunga tubuh dihita sada poso-poso, dilehon tu hita sada anak, pape tu abarana do sugut harajaon, jalabahenon na guarra si partahi halongangan, si ulu balang ni debata, ama saliling ni lelenga, raja ni hadameon. Ima sahatna, mertua doakan atau mangion hata ni debata, jalan au peotsa. Amin. Tidakon maha porseau tai songon nahina tidakon di dongata saha porseau di sadok portibion rak mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogona suatu dosan natmo palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasasadai ibana tubunuan si Maria naga bagabian si Anton di Parbadia andorang soha bubuan ido tuhata natumaon na bernit di panguman ni silatus namate tarpajal lo ibana di hao pinar silang na tua tubuan toru na mula mangulu di hari patuluhon na manai di surgo lau hundul di siamun de bata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani isi mai mana pai mamula suhu tutanoon manghumi halak na mangulu do namade au porsea itu di Perbadia jala dong sada huria nabadia huria hatopan ni ala Kristen akan nabadia do dia sesani dosa do dia tai namandok ngula mangulu sogo daging halak nong mate do diang uluan nasras sudah amin. Shalom.
Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 25 Desember 2022. Natal Dohot Tahun Baru. Senin tanggal 26 Desember 2022, Ima Pesta Paduahon ni Ari Hati Tubuh ni Tuhata Yesus Kristus, sekaligus Natal Kesehatian HKBP Rawamangun. Partangyangan di Patupa sahali masuk pukul 10 WIB marbahasa Batak. Di pesta Natali, laos pasato maulos tuaka na ruasta naung marumur digijang ni 85 tahun, jala diundang manasida asaro tu garejata. Tu sude punguan paduan suara asa patu begehon ende puji-pujian marihitekor di Natali. Sabtu tanggal 31 Desember 2022, Ima partangyangan ujung tahun, partangyangan di Patupa 2 hali, Ima pukul 10 WIB berbahasa Indonesia, dohot pukul 10 WIB marbahasa Batak. Minggu 1 Januari 2020 pukul 00.00, Ima partangyangan bona tahun keluarga di Bagastabe, jala acara Boema di Jalo Sian Gerejata. Minggu tahun baru 1 Januari 2020 par mingguon di Patupa 4 hali, Ima pukul 10 merbahasa Batak, pukul 10 tolu, pukul 10 tolupulu, dohot pukul 10 sia marbahasa Indonesia. Buku acara di Sude par mingguon di Patupa Huriata. Sude ruas ni Huriata asariama mandohoti partangyangani di bagasan Lasni Roha. Pinangido tu sude ruas na mandohoti partangyangan di gereja asahot memakai masker, menjaga ketertiban, unang mamboan barang-barang berharga. Dohot kendaraan, ruas na membuat kendaraan, asama diparkir di SMK Pembangunan. Laporan penerimaan Pesta Gotilon. Pesta Gotilon HKBP Rawamangun nunga merdalan dohot denggan dari tanggal 15 Oktober 2022. Laporan sementara dana napinapungu ni Ima 746.471.000. Laporan lengkap Boema Berengota di web ni HKBP Rawamangun. Tikting naing marbagas. Tikting parjolo dohot paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbagasan Ima, Bona Ricky Jefferson Sihaan, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Utan Kayu Manis, anak ni Amata Edison Sihaan, Tubu Ninata Tumiar Astrani Boru Simanjuntak, Dohot Orwana Gita Lasteria Boru Ginting, ruas ni GBKP Karawaci Resort Jakarta Banten, Boru ni Amata Warman Ginting, Tubu Ninata Deli Boru Tarigan. Pamasu-masuon hari Rabu tanggal 20 Desember 2022 di Gereja HKBP Gambir Baru Resort Kisaran 2. Saya di pasu-pasu tuata manasida gabe parsarepon nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di Joloni Tuhata. Ruas natamba. Minggu sadarion tajalodo gabe ruas natamba Ima sada keluarga ganda Henrico Simanjuntak rap dohot sahalak yanakon nasida Rosian GPIB Gloria Bekasi, alamat Jalan Mede nomor 30 RT 4 RW 8 Hutan Kayu Jakarta Timur, Wik Hutan Kayu Kayu Manis. Jogjong Mahamu. Dangro, oke. Nomor 2, sahala nomor baju Suryani Kencana Boru Sihombing SH, Rosian GKPI Tapian Nauli Resort Sumbul, alamat Jalan Papaidayan 4, Blok CC nomor 30, Perumahan Jatinegara Indah, Cakung, Jakarta Timur, Wik Penggilingan. Jogjong Mahamu. Nomor 3, keluarga Rianto Sinaga, Ridar Meliana Boru Manurung,
Ros Yan HKBP Resort Muara Mulia Tanah Jawa. Alamat Kampung Tanah Koja, RT 4, RW 5, Jatinegara Kaum, Pulau Gadung, Jakarta Timur. Wik Jatinegara Kaum. Jogjong Mahamu. Saya di pasu-pasu Tuhata Mahamu, gabe ruas nadenggan di tengah-tengah tarul mobi di joloni Tuhata. Hudo Mahamu. Namonding. Nah di hari Jumat, tanggal 16 Desember 2022, nunga jumolo monding sahala dana boru, Benaya Hilari Hasian Boru Siagian, umur 10 tahun. Boru ni amata bangun Salmon Siagian, tubuh ni nata Masrina Boru Hutagaol. Alamat Jalan Kikir nomor 60, RT 007, RW 04, Kayu Putih, Jakarta Timur, Wik Kampung Ambon. Kemudian hari Sabtu tanggal 17 Desember 2022 di TPU Pondok Rangon, Jakarta Timur. Nomor 2. Nah di hari Sabtu tanggal 17 Desember 2022 nunga jumolo monding sahalak namar baju Herti Boru Sitohang umur 60 tahun. Boru ni amata Darius Sitohang Nainan, tubuh nyata Lemeria Boru Raja Guguk Nahinan. Alamat Jalan Hutan Kayu Duren 3 nomor 25 RT 3 RW 9 Jakarta Timur. Wik Hutan Kayu Kayu Manis. Udayana di Bona Pasogit Samosir. Nomor 3. Nah di hari Rabu tanggal 21 Desember 2022 nunga jumolo monding sahalak ama Badu Alman Sitorus umur 70 tahun, tinading ni Inata Sitiana Boru Siregar almarhum, Jalan Pratekan nomor 15, RT 3, RW 3, Rawamangun, Jakarta Timur, Wik Rawamangun Tegalan. Kemudian hari Jumat tanggal 27 Desember 2022 di TPU Pondok Rangon, Jakarta Timur. Tuhata mana mangaleon gogo dohot pangupelion di keluarga na masih tahunani. Pelean dot akka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama akka berita masa dohot ulaon akka sipatu pauta bayan sangap di guarna. Songoni matikting di huriata minggu sadarion. Moliate. Alalas di roha boda, Yahuwah ritahono, Tuhan tu musim palu.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramuti
ate-ate dohot pikira munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata di bagasan Yesus naung tubui. Hupasaha ma tusuri hang wakadamang dohot dainang hahanggi pinaribot di bagasa mudar ni Tuhata. Selamat hari Natal madihita saluna. Tuaka manami na di pataran ni gereja, di duru ni gereja lokasina, di ruang Timotius doho di Lukas, nang da beribadah di tonga-tonga di bagas tabi, tong mau pasahat selamat Natal mah khusus Tuhan muna saluna. So ini manang di lantai 2. Ala tumi buhamu sa saluhut na namar minggon. Ngo jumonok kamu sahaan not tuban wagijang. Selamat Natal madita saluhna. Marsaur mahita dohatan itu hata siya Johannes bidusa daya sadaro di 14 di son usaha homa diita. Dimulanai nunga adong hatai jala saur tu debatado hatai jala debatado hatai ima na saur tu debata dimulanai salu nai marhite sian hatai do ubain nama jadi jala dangadong nanggosada sian naung jadi naso marhiti siani. Di bagasan hatai do hanguluan. Laos hanguluan ido panodang ni hazol mau. Na marsinodang do panodangi di bagasan nahulum. Alai dang dijakon nahulumi. Hehe dosada halak sinuru ni debata. Si Johannes do goarna. Si tidang idu ibana ubahen naro. Asa di hati dakon panodangi. Anggiat gabe porsea saluhutna marhiti sian ibana. Danga palaibana panodangi, nama katidakon panodangi do ibana. Alai nunga madok ro uzui tu pertibion panodang nasitongi, nama nodangi nasa zolma. Di pertibion hiad do ibana, jala marhiti sian ibana do majadi pertibion, HP dang ditadda pertibion ibana. Narodo ibana manopot na di ibana hian. Gabedang dijakon akana di ibana. Alai manang piga nama jakon ibana. Tusido di lehon huaso. Asa gabe anak ni debatana sida akan na persea di goarna. Ima akan na sotubu sian mudar. Manang sian sakap ni daging. Manang sian sakap ni baua. Tung siad debatado. Gabi daging mahatai, jala maringat di tonga-tonga ni hitaon. Jadi widahami mahasangapon na, mahasangapon ni anak sasada nasian amai. Gok asini roha, dohot hasitongan. Ima sana.
Hurian itu hatta pesta Natalido sada pesta nabulun di tonga-tonga ningulu ni akan aporsea. Ala dibuanido barita haluaun tusardok portibion alai sumurung matu akan nama jakko nibana di bagasan hati uron. Alai dang naswarong hian ibana uban na tubu nunga adong hian dimulanai nunga adong hian ima hatai logos di bagasan haadongon ni debata sadiri debata naso terdungdung ni hazol mau ni bana ala ni sangapna dohot ala ni muliana ido bay didok dijolo ni turpukon dimulanai nungadong hatai jala saur tu debatado hatai jala debatado hatai hamunak kadamang dohok dainang debata na logos hatai iman waeng naro tuhita di bagasad daging. Tuhan yang adalah firman datang dalam berbentuk materi, memateri menjadi daging bagi kita. Tuhan yang tak dapat terjangkau oleh segala eksistensi manusia itu turun dari keabadiannya, dari singgasananya, memateri, membodi, agar kita dapat merasakannya langsung sesuai dengan keterbatasan kita sebagai manusia. Tetapi tujuannya ialah agar firman itu menjadi karakter yang menyatu dalam kehidupan kita setiap orang percaya. Firman yang amat jauh dalam ukuran manusia yang dapat kita jangkau, kini menjadi sangat dekat. Bahkan mungkin dengan era digital ini, firman yang amat maya menurut ukuran kita manusia menjadi real, menjadi memateri dalam hidup kita, sehingga kita bisa betul-betul merasakan bahwa kita memiliki kemerdekaan haluaon nama noktong nasian tuhatai. Karena firman telah menjadi memateri, harusnya menjadi karakter bagi kita orang percaya. Adong ma dipangido tulu tuhita di pesta Natal tasonari. Pabuana tutusi tutu, mian poso-posoi di bagasar rohat tabi. Tuhan memanggil kita menerapkan 3 karakter yang harus kita pegang teguh sebagai tanda bahwa Kristus itu betul-betul lahir di dalam hati kita masing-masing. Perzulu akan nama mestaon hatutu ni Tuhan Yesus ikon gabi akazolma pertoruk ni roha. Setiap orang yang betul-betul merayakan menghidupi peristiwa kelahiran Tuhan Yesus, mereka sejatinya menjadi orang-orang yang hidup dengan rendah hati.
songon hatai naung gabe dagingi, jalan naung maringan di tonga-tongata. Firman yang tak terjangkau oleh manusia turun serendah-rendahnya kepada manusia agar kita dapat merasakan kemuliaannya, kehebatannya, kekuasaannya dalam diri kita. Sasitonga datung nasebui Tuhan debata batu pahon haluauni siap benwa gijang. Prosedo hita pasti bui de patu pahon nai. Alai terbatas hita kazolma lumobi hinorhon ya kalusata so tungdang bui do tahilala betul-betul nang dipelua debata hita. Alan yakka keterbatasan, alan yakka dusata. Gabe di patutoru madirina, di rumari dirina, asa top rap dohot akan aprosyai ibana di tonga-tonga ningoluta si noaengon. Sunggul-sunggul dotu hita di pesta hatutu bunitu hatta dauma akasi gijang roha. Jauhlah dari kita orang-orang yang congkak dan ponga dalam hidup ini. Jauhlah menantu yang tinggi hati terhadap mertuanya. Jauhlah para istri yang tetap sombong dan congkak kepada suaminya. Tetapi berbahagialah orang-orang yang rendah hati terhadap orang tuanya, mertuanya, amang mudanya, inang tuanya, namborunya, dan juga orang tua tidak turun harga diri kalaupun dia hidup dengan rendah hati kepada anaknya, kepada cucunya, dan setiap orang yang bersama-sama dengan dia. Jadi tidak seperti ungkapan yang tadi malam, orang-orang yang sudah tidak ada dia punya pun kadang-kadang sering malah lebih sombong. Biar miskin yang penting sombong. Agustinus mengatakan Tuhan itu maha tinggi. Dan karena Tuhan itu maha tinggi, dia tidak akan pernah dapat diraih oleh orang-orang yang congkak dan tinggi hati. Sebab Tuhan yang maha tinggi itu telah merendahkan dirinya serendah-rendahnya. Sehingga sia-sialah orang yang memuji Tuhan, yang mencari Tuhan dalam kecongkakan, dalam ketinggian hati, dalam kesombongannya. Sebab Tuhan yang tinggi itu sudah merendahkan dirinya serendah-rendahnya demi kita orang-orang yang percaya ini. Merendahkan diri menjadi karakter pertama yang Tuhan minta dari kita pada peristiwa Natal ini. Kedua, di hata-bata idokon gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga nih hitaon. Saya mengcross-check bahasanya dalam bahasa Yunani. Gabe daging mahatai disebut dengan satu kata eskenosen. Kalau diterjemahkan dengan bahasa yang lebih sederhana, artinya Tuhan sedang bertukang dalam diri setiap orang yang merayakan Natal. Tuhan sedang berkemah dalam diri setiap orang yang merayakan Natal. Maka peristiwa Natal harus kita jadikan karakter baru bahwa Tuhan Yesus yang lahir di Bethlehem itu sedang bertukang, sedang berkemah dalam diri kita masing-masing. Bagaimana cara Tuhan mau bertukang dalam diri kita? Kalau kita memiliki hati yang rusak, Tuhan betulkan
hati yang rusak itu. Ibarat sepeda motor kalau ada baut atau mur yang lepas sehingga motornya goyang sana goyang kiri, tidak bisa jalan lurus, Tuhan betulkan baut dan murnya sehingga menjadi kokoh, lalu kita bisa berjalan dengan kencang. Eskenosen itu juga bertahta menjadi daging, bertukang terhadap hati yang luka. Ahaman waeng na luka di bagas rohat tabi. Menang nadong ko rasa luka roham di bay parumemu di natalon nang goy pakulingi ho. Manang sabalik nga berjuhonya sebagai parumena alay tong say di remeng-remeng si matuam. Atau mungkin banyak luka-luka batin yang lain, Tuhan bertukang, berkemah, supaya luka batin kita itu didapol Tuhan tai. Gabi sudap, gabi lancar, tahilala. Eskenosen itu juga Tuhan bertukang berkemah dalam setiap diri orang percaya, agar ibarat urat-urat tubuh kita ini yang keseleo misalnya, lalu diurut oleh tangan Tuhan yang maha lembut itu, sehingga urat-urat kita juga berjalan dengan baik, peredaran darahnya juga berjalan dengan baik, maka batin kita juga sehat, tubuh kita sehat, terutama jiwa kita menjadi sehat. Karakter kedua, Tuhan bertukang. Oleh karena itu setiap orang yang merayakan Natal, dalam hatinya, dalam jiwanya selalu ada Tuhan yang sedang bekerja, yang sedang bertukang, yang sedang berkemah dalam diri kita masing-masing. Karakter ketiga di Hatabata idok neking bagian terakhir ayat 14. Jadi huidahami mahasangaponna, imahasangapon ni anak sasada nasian amai, gok asini roha dohot hasitongan. Gok asini roha dohot hasitongan. Dinang takas tahilala tubuh Tuhatta di bagasan rohatta si sonari, ikon gabe marparbue ma Yesus namar tukang di bagasan rohatta naking, gabe para si roha mahita, jala parhasitongan. Oleh karena itu setiap orang yang merayakan Natal pasca Natal, dia mesti semakin jijik dengan kecurangan. Dia semakin suka, semakin cinta yang benar. Sebab banyak orang kalau ada kebenaran dikatakan oleh seseorang atau anak menerima kata benar dari orang tuanya, dia malah membenci. Karakter ini harus kita desain ulang dari kebiasaan membenci kata-kata yang benar, menjadi suka, menjadi senang, menjadi berbahagia kalau masih ada orang, ayah atau ibu atau anak-anak yang berkata benar di dalam hidup kita. 3 karakter ini Bapak Ibu sekalian kiranya menjadi menyatu, membudi dalam hidup kita masing-masing. Gabe pertorok ni roha, nama kagigihon ragam ni gijang ni roha. Paduahon gabe jolma naradi tinukangan ni padean ni tuhatai. Di sadok gulmit ni nguluta, jala gabe para si roha huhut di bagasan hasitongan. Jalotama nang tokinari perpadanan na badia.
si oloponota pabuanang malua hita syaragamnya kadusata. Jala maludung malua hita syaragamnya kadusata, itor gabe tersormim manang dibaga sebuah tahun, bahwa kita semua sebetulnya adalah orang-orang surgawi yang sedang check in di Jakarta ini, di Rawamangun ini. Jadi sebetulnya Bonapasogit kita orang percaya yang sudah merayakan hari kelahiran Tuhan Yesus, sesungguhnya kita sedang turun dari Bonapasogit surgawi kita, tetapi sedang hidup sekarang, tongon mian nuaing, atau sedang check in sekarang di Jakarta ini, agar dengan kelahiran Tuhan Yesus kita semua mencerminkan perangai-perangai surgawi di tengah-tengah dunia ini, di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah pekerjaan, di tengah-tengah profesi yang kita lakoni, sehingga karakter yang kita kehidupi itu menular kepada banyak orang dimanapun kita berada. Di bahini tazakom ma nang ulaw nabadiyayan non di baga sarraw hamalyate tu debata. Asa gabi pasu-pasu ibana. Jala mamornohi rohado ate-ate tasaluhut. Lampai baruhon ngoluta di hatu tubuh ni tuhata si paluai. Selamat Natal, Tuhata mamasu-masu hita salutna. Martang yang maita. Mauliate jala puji-pujian husobaho kami. Tuzulum. Ali di bata jahuba manami, nausobahami di bagasan Yesus Kristus. Nang tubuh di Bethlehem, alai lumubi matubu di bagasa rohanami marsada-sada. Dimulanai nunga dong hatai, jala debatado hatai, jala saur tu debatado hatai. Sunggul-sunggul do tuhami siabonana sah rodi uzunga. Nunga dong debata nama noppa saluhna hasyanganon. Di tonga-tongani ido hami maringan nuaing. Alai hodo yang go bonana, hodo yang go uzunga. Di bagasan pangaramoti ommudo hami madalani akka ari-ari ngulunami. Ali Tuhan, sudi mahami mangulupon makaul poso-posoi asa gabi mangulu Kristus poso-posoi di bagasar rohana migano. Jala hapataran ni gabi akazol masitoruk roha hami. Nama kagigihon akka ragam ni hagijangon ni roha doho pangalaho. Rudi akapakata yoppe. Asa marulupulup to dinami roha nami diaka keluarga. Molusudi hami rap patutoruhor roha. Di bagasan udu serep nerohanami mangoloi Kristus si paluai. Nunga maringan hoali Tuhan di bagasan ate-ate nami gabi daging hatai. Jala saur tu bagasan rohanami. Gabi martukang mahonwaing di bagasan ate-ate nami ganup. Di bahini hulehok kami marohanami padeammu, tukangammu.
Asamula dong akka pangalaho, pagkatayon, tabiat, karakter naso lo meniroham, ikon radi rohanami ali Tuhan tukangamu, padiamu, asalam umuli. Alay lubis yani, naing gabi karakter tong, hatai naung gabi dagingi, gabi para siroha mahami, jala parhasitongan. Marhiti-hiti pesta natalon, lamangulu ma roha marasiroha dihami, jala gabilam lomo marohanami tumangihon akan nasitong. Dang gabi suguro hanami molo perhata sitong ama maradopon ina maradopon anakon. Dang gabi suguro hanami molo karyawan tumangihon akka hata sitong ni akka iduk pimpinan, uluan, majikan, doho sudi akan manguluhok kami diragam ni akaulaon. Dibaheni ali Tuhan, lehon todim todi perbadiai, meraguguiho kami, asa say mangulu hatam di bagasar rohanami. Jala patar taridai di sadok panggulmiton ningulu nami dopak zulu. Lamarulupolo matod dinamian non mazakon ulaw na badiyai. Mangurasi rohanami. Mangurasi hami seragam ni hagizangon ni roha. Mangurasi rohanami seragam ni pangalahon na Solomon ni roham. Mangurasi rohanami siang ngulu naso para siroha gabi para siroha siang ngulu na di bagasan hagiduhon gabi mangulu di bagasan hasitongan. Atong ali Tuhan hupara dihami madiri nami ate-ate nami ngulu nami madzakkon perpadanan na badiai alai na rumikot ranggut tonon nami may di sadok perdalanan ni ngulu nami. Pasu-pasu matuhan saluhu na ruas ni huriam di pesta natalon. Lumuwi akan na margodok ni roha. Keluarga bangun salmon siagian inanami baruhuta gaul. Nang zumulu sada anak manadikon nasida sian hasyanganon. Benaya hilari hasian borusiagian. Songoni dohot keluarga Darius Sitohang. Inanami lemeria boru raja guguk. Ala ditongani pangaradia tu pesta natalon berhat sada boru. Sian keluarga nasida herti boru si Tohang. Songoni nang keluarga ni dongan nami badu alman siturus nahinan ina nami bolu siregar nahinan saluhut na Tuhan keluarga pinopar ianakon di bagasan ari pesta natal naguklas ni rohaon tupa tarililu na sinanuaing alay homa manggotti iluwi-luwi sa simalolong nasida, gabi gok olop-olop las ni roha. Jala madopak kon haluaon marhiti hatutubum, dinasa gulmit ni parngulon na. Akan namar sahid, sa ilam tabay mahahipason ni pamatanga. Akan na dibagasa pemulihan lam sikopi mahamamalum ni sahid nasida. Alay sumurung mapeho tangamu na labohi diari pesta natalon di Podoman Nasida di rumah sakit Heni Agustina Huta Barat STP na 70 Gerhard Gurning Pantas Sinurat Torang Merpaung Gibbal Dolok Saribu Zauti Siagian Budiman Sihiti TP Simanjunta Mangantar Pangaribuan
rudi akan sohagwara kami. Nang akan ang marsahit liling di puduman na. Ali Tuhan, dapol maroha doh ate-ate na sida sa luhut na. Apeho tangamu na gukwaso na labohi. Asa nang pedibaga sa persahiton na. Alay gumuguma pakrimun na sida. Madjakon asin roham haluaon dohot ulup-ulup na siyakoy. Marhite-hite gorni anakmu, Jesus Kristus. Tangihom ma tangyang ngami. Amen. Marende mahita nomor 62 halalasni rohagodang. Jesus
Amuak kadamang dainang adorang sota mulai ulaun nabadia asa radiman non hita diaturhon akka ituat tabi. Bagi anak-anak kami yang belum sidi, kami persilahkan tetap mengikuti perjamuan kudus ini, tetapi mengikutinya dari tempat duduk masing-masing. Khususnya anak-anak muda yang mengikuti perjamuan, nanti roti dan anggur ini sudah didoakan lebih dahulu di altar gereja ini, maka tidak perlu lagi berlama-lama mendoakan anggur atau roti yang sudah diberikan, tapi langsung diaminkan supaya waktu kita tetap terjaga dengan baik. Taparadima rohata dohotodita majakon ulau nabadia mared demahita. Yesus namamu dosa dipertibiyo tangolong amin. Yesus namamu dosa dipertibiyo Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha, ima mangaramoti ati-ati muna doh roha munabi, marhite-hite Kristus Yesus, martang yang maita. Ali Tuhan debata para si rohana sumurung, amanami na di banua gijang, asima roham tobot mahami na pungulison, adorang hupangak kami non perpadanan na badiyai, lehom matod di perbadia tuganup hami, asa ditubuhon hapor siyaw na mangulu di hami, asa posituturo hanami di anakmu, Tuhan Yesus Kristus naung makokop kami. Pargugui mahami matsuada hodiri nami, asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon hapor siyaon na mangului. Saita-iti rohanami, asa lambalungun hami tuban wagidjang, asa say masihol hami, pay may mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Ita akan ang pinarhamaol ni debata, ita sakap donwaing mangaton perpadanan na badiyai. Di bahini jumulo matatibang manang nataw hita marulaw na badiya. Asaw nang adong nahonauhum manang isepe tiyan hitaon. Ay holan naudu roha, jala namanol soli rohana, ala ni pabahenan na nasoture, jalan nama nopoti dosana, uhut persea di hasesad ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tau mangaton perpadanan na badiyai. Alayak kanadohot marulaw na badiya, unang be dioloy sibulis, unang be tidak dati merdosa,
tung padau hamuma rohamu nasiani, tunggo tapon hamuma hosom doh lateni roha. Alai paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus naung mate, jala naung mulak mangulu humokopamu, asa tahu hamu mangaton perpadanan nabadiai. Di baini tatak kasih majolo rohatabi, jala alusi hamuma suku-sukunon, zong-zong mahamu salu. Di perhatutu rohamdo, halak pardu sahosian hatutubum, dohot alani pangalausim dipatik ni debata, molo di perhatutu roham, dogma olo. Namarsak do roham alani dosami, jala dipangido roham donuaing maluaho siad dosam, molo songoni roham dogma olo. Di perhatutu roham do nang roh Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon perdosa. Ibana nang mate do mulak mangulu humokopo mamorsan jalamanesa sudi dosam. Molo songoni di perhatutu roham dogma olo. Olo doho manggotapon sir roham lateni roha dohot hosom ni roha. Akup ni olo doho merdenggan doho halak na mangarsahiho. Jalana olo doho manesa dusa ni dongammu. Songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sudi dosam. Molo songoni roham dogma olo. Atong tapauduk be marohata jala tatopo tima sudi dosata ihutok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata manami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak perdosa gurang dohami. Ai zut hulau sihami patimi. Tamado honau hum muhamin waeng doh sugut. Molo balocono mutuhami hobartu kabanan nami. Alayalani gudang ni asi doh holong ni roham. Doh alani anakmu Tuhan Yesus Kristus nang nilehommu humokopami. Alani do benahum hami mangido tuho asi maroham dihami. Tai jalo mahami. Tai sesa masudi dosa nami, jala lehot tod di perbedia tuhami, asa margugu hami, mangalo nasa dosa, doho mangulahon na hobar tulomo ni roham, daliling di tano oddo peham. Amin. Atong hamuak ka na manopo ti dosa muna, jala na mauwas diasi ni rohani debata, say sahat matuhamu na hinaporsyamu na. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Posma rohamu na. Nung ngase sasaluhut dosa muna. Marhite-hite gowar ni debata ama. Dohot anak. Dohot todi perbadia. Ali manami na di banwa gizang say pinarbadia magwarmu. Tay Roma harajaumu, tay saut malomo ni roham di banua tongau songon na di banua gijang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siapari. Te sama dosa nami, tongop panasa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihot tu panguzunan, palua mahami sa pangago, ay horo na puna harajaon, dohot hagugoon, rodi hasangapon taliling ni lelengna. Amen. Hudul mahamu maredde mahita.
Atong nuaing pe tangi hok kamuma tona ni Tuhan Yesus laho padirihon perpadanan na badiai. Ihutok kamuma di bagasan rohamu nabi. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu borongin nai uju tarje heibana di dokma mauliate dungi di ponggoli mai di parleho matua kasih sianda huhut maridok jalo hamuma jala pangamma dagik gudui nani lehon tuhamatean humokopamu bahen hamuma songoni bahen parningotamu na diau. Jala dung sunna sida mangan dibuat ma panginumani di dok mamauliate dungi di dok matuna sida jalo hamuma tudi hamuma nginum siani ia panginumanon pada nai baru mau merhiti-hiti mudarhu nani usehon humokopamu bahen hasesaan di dosa sai bahen hamuma songoni bahen parningotamuna diau. Nungabe rade saluhuna romahamu ida jaladai hamuma dengan bahasa ni debata. Amen.
bilang nama dia ini, odolong-olong bukit, maralohon dosai, dohot panding leani, disudesi tanoni, omalong-olong bukit. Nasana mulai nang tawaso nang amin nang rikot pero akin olaro nang ilugin wala nasin irohan pagorok iyong Tuhan. Ay porong mas maroon nung ako lamateo alaan sinirohan nagkonaw na dangolong sayolo si Tuliko.
Tuhan
yani tuhata tau lopo ma ulau nabadia hasisan idu sanang tajakon zong mahita saluhuna marede mahita. Puji ma Tuhan debata ali tordikku, jalan nasa rohakku di bagasan memuji warna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ali tordikku, jalaunang tung halupa hod dengan di basana sudina. Ibana do manesa dosam sudina, jala ibana pamalum akasahitmu sudina. Ibana peluahon hosam sian hamagoan, jala dile hotuho dengga basa dohot asini roha. Para si roha jala perdengkan basa do Tuhan debata, labatar rimas jala para si roha gudang. Dang dibait tuhita na hobar tudu satta, jala dang dibalocot tuhita na hobar tuha zahatotta. Songon asini rohani amama tuakana konna do asini rohani Tuhan debata diakana makai biaribana. Nunga takas di patuduh debata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus humokopita uju perdosa do behita. Atong dalam melua mahita nuang syarimasna Dunggabe perpitor hita hinorhoni mudarnai. Dibahini sai pujion ni pamangakku, dohot rohakku, dohot nasa pabainakku do Tuhan debata. Olak nion rodi saliling ni lelengna. Ali debata manami na di benua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilihomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaho parhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tolpim. Asal lam hutad dahami, godang ni silehon-lehom mi tuhami. Asal lam girgir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata na manoktong na sumarmula na sumarpatsohotan. Pupuji hami maho,
Alanunga saut sudi tahim nang sinakakmu adorak so uzak bepehasya nganon. Dang tarabas sibulis sakakmu. Dak sudak tahim na bediai di bayad dosa nami. Alani holong ni roham na balga na suhadu dua ni. Di bahini mauliate marohan nami tuho. Alanang saut sakakmu. Ima persurum di anakmu gawe si palua. Jala si pangulu hami. Asa melua hami sia dosa. Sian hamatean dohot uhum. Jala macohot tami mangulahot dosa. Ope asima roham dihami. Togi hom mahami tu anakmu. Saibai mahami gawe siluam di bana. Upani halo jaun nami. Ala natinaon na berniti. Do hangaluton humokopami. Asaibana na punahami. Dalahami na punaibana. Say sunggu lima huriam sadarion. Asa diingot habal gaummu. Dohot haroron anakmu gabi jolma. Lau panguluhok kami pardus. Say sunggu lima kaparhalalo ni huriam. Mamaritaho barita nauli tu saluhut halak. Naung patar hasangau pommu. Jalan naung zupang dame dohot hasonangan. Sailehon pitu naukap tu halak si pilibigu. Dohot paruga monasing. Asaro na sida mangoloi Tuhan nami Yesus Kristus. Sai rajai saluhut raja. Rodiak kasuruan na. Asa diboto na sida. Naung dileho kodo raja. Tuhan na sumurung. Rodi saliling nililing na. Sailehon gugu tuakan na di pangunjunan. Apuli akan na marsak. Palua akan na tergugut. Tatap jalau dingi akan na pinaburu-buru ni halak alan di guarmu. Sai dongani jala pasu-pasu mahami osudi. Akan na magudang rodi danak. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Aliyama nami na di benua gijang. Sai pinarbedia maguarmu. Sai Roma harajaumu. Sai saut malomo ni roham di benua tongaon songon na di benua gijang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangak. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaor homma damena tutodim. Kurian itu hatta. Sudah hami padita situa perhalado ni huriata. Tim pelayan musik media doh sudah nama ragam. Pasahaton selamat Natal
tusude hita kamanami dohot inanami. Selamat Natal madihita saluhutna. Alay mangihu ma tu kebaktian pukul sada. Naung masih jalangan mahitan non, uhut maredde di inginan Nabi. Shalom, Tuhan memberkati. Ala nitiki nang masih jalangan maita kamanginangka. Oras masih dada maita.